rupi ñaime jevy ñandivekuéra ko árape ñañamindu'umi hag̃ua como de siempre ko Ñandejára ñe'ẽ porãite. Aprokuráta roanima siempre avei ikatu hag̃uáicha rekompartimi ko Ñandejára ñe'ẽ porãite umi ñande rapicha ontendéva ko ñane ñe'ẽte guaraníme. Joparápe en realidad ijapo, ndaha'éiko la guaranietépe ñañe'ẽ porque hetaiterei la guaranietépe ñañe'ẽramo okañymimi chugui algunas palabras, upéva ñande a veces ñambojoparamimi la ja'éva ojupe. Ko árape akonsiderase penendie ko capítulo 3 de Lucas, la omombe'u ñandéve versículo 7 ha 8-pe la Juan rekovekue opreparárõ guare la puéblope la obautisa hag̃ua. Ha he'i ñandéve péicha, Ha umi osẽvape omongarai hag̃ua Juan he'i, Peẽ mbói ñemoñare. Ajépa idúro kua. Generación de víbora he'i chupekuéra hína. Máva piko he'i peẽme ikatúne hag̃ua pekañy upe ñenupã Tupã omboútagui? Máva pila pejekapáta hína del juicio de Dios? Peikóke ojehecha porã hag̃ua pende rehe pejevyha Ñandejára gotyo. Ha ani peiko peje, Ore niko Abraham ñemoñare, ha peimo'ã Ndojehumo'ãi peẽme mba'eve. Cháke ha'e peẽme, Tupã ikatuha ko'ã itágui jepe ojapo Abrahámpe iñemoñarerã. Ajepángo idúro la reprensión ojapóva ko'ápe Juan el Bautista la pueblo de Israélpe. He'i chupe, Peẽngo ha'e mbói ñemoñare ha máva piko la mbói, la serpiente antigua que se llama diablo Satanás he'ingo la Apocalipsis 12. Ha péva pe serpiente voíko la ombotavy va'ekue Évape amo jardín del Edénpe. Ha ñande la nañaneñe'ẽrendúivo la Ñandejárape, automáticamente porque ñaneñe'ẽrendúgui al enemigo de Dios. Upévare Ñandejára he'i hína ñandéve ko'ápe a través de Juan, Peẽ Iporãma pejevy. Aníteike pejerovia la peẽ ha'eha la Abraham descendiente. Hetángo oĩ la ojerovia avépe la irreligión-re ha mba'e la osalvataha chupe. Ha la religión ko mavavetépe ndosalvái. Taha'e ha'éva la ne religión. La Salvador héra Jesucristo. Ha ha'eñoite ikatu pe he'iháicha Juan el Bautista, operdona pe ñane angaipa ha ikatu hag̃uáicha jaiko py'aguapýpe ha py'apotĩme. Así que ñaneñe'ẽrendúnteke la Ñandejára ani jajerovia ñandejehéti. Ñarrekonosénte ke ñande ha'eha pekadór ha ñañakãity Ñandejára resa renondépe jajavymíramo ikatu hag̃uáicha ñanemopu'ã, ñanemombarete ha ñandeprepara hag̃ua jaha hag̃ua hendie yvágape. Ñandejára tanemoirũ ko ára che angirũ ha jajapóke la Ñandejára oipotahaichaite opaite mba'e ko iñe'ẽme oĩ. Terehasa porãite ko ára. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.